Dewch yn newyddio. Diolch yn ei ti wnaeth eto o Dduw am yr fraint o cael dod ger dyfron ac yn cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn galw arna ti dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrd i'n plith bendithion hamser yma i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. I ni yn ddiolchgar i Mr Geraint Jones o Drefor sydd wedi dod i bregethu i ni heddi ac yn gweddio bydd bendith Duw ar y gair. A'ch atgoffa chi hefyd o'r cerdiau bach yma, croesoch chi fynd ein o'r rhain, yn rhoi gwybodaeth am yr oedfa'n arbennig sydd ar un nesaf fydd yn dod. Fydd yn cael ei gynnal ar noswyl y Nadolig yn hwyr yn y nos ac fydd yr oedfa yma ar-lein yn unig. Chwarter wedi 11 tan hanner nos yn croesawu'r Nadolig. Oedfa i groesawu yr cyfnod yma, carolau neges byr ac yna gobeithio bydd i'r amseru'r oedfa yn peri byddwn ni'n canu carol wrth i hanner nos gyrraedd. Ond bydd yr oedfa honno ar-lein yn unig. Gwybodaeth i gyd ar y cerdiau yma. Nawr, gadewch i ni ganu carol rhif 32, wrth i'r casgliad cael ei gymryd, wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawrocau'r ioed. 32, gewn ni aros ar ein heistydd. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Lyc yr ail benod. Lyc yr ail benod ac yn dechrau'n yr 8fed adnod. Ac yr oedd yn y wlad honno fugeiliaid yn aros yn y maes ac yn gwyliad ei praidd y liw nos a gwele angel yr arglwydd a safod ger llaw iddynt ac ogoniant yr arglwydd a ddisgleirioedd o'i hamgylch a gofni yn ddirfawr a wneithant. Yr angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch canis wele yr wyf fi yn mynegu i chwi newyddion da o lawenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl, canis ganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd, a hyn fydd arwydd i chwi a gewch y dyn bach wedi rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb,
Ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw ac yn dywedyd, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefydd i ddynion ewyllus da, a bu pan aeth yr angylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd, awn hyd Fethlem, a gwelwn y peth hwn awn eithbwyd, yr hwn a sbysodd yr arglwydd i ni. A hwy a ddeithant ar frys, ac a gawsant Mair a Joseph a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb, a phan welsant, hwy a gyhoeddasant y gair a ddywedasid wrthynt am y bachgen hwn. A phawb ar ei clwsant, ar y feddasant am y pethau a ddywedasid gan y bugeiliaid wrthynt. Eithir Mair a gadwodd y pethau hyn oll, gan ei ystyried yn ei chalon, a'r bugeiliaid a ddychwelasant gan ogoneddu a moliannu Duw, am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, fel y dywedasint wrthynt. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch i ti am y ffordd a agorwyd i ni. Yn diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod yn ifydd i'r byd yma, iddo gael ei eni yn faban bach, ac o Dduw yn dod i fyd yn gwybod yr hyn oll y byddai'n ei wynebu, yr holl atgasedd, yr holl gasineb, yr holl erledigaeth, ac yna o Dduw ymysodiadau yr un drwg, y cyfan o Dduw, ond hefyd yn gwybod ar ddiwedd y daith y byddai yn cyrraedd y groes ac y byddai yn dioddef ar y groes. Dy holl y ddigofaint i yn cael ei dywall arno ef ac i ni yn diolch iddo ddod yn ifydd fel oen i'r lladdfa ac gwnaeth y cyfan ein mwyn. I ni yn diolch i ti felly am iachawdwriaeth, am faddeuant o'n pechodau, am heddwch a Duw bywyd tragwyddol, gymaint o fendithion sydd gennym, gymaint o bethau i ddiolch i ti, i gannu dy glodydd amdanynt. Ac o Dduw maddau ni, mae mor aml i ni yn crwydro, mor aml i ni'n anghofio, ac yn peri fod pethau'r byd yma yn cymryd lle ar ein cylonau ni. O Dduw, helpa ni i dosod i yn flaenllaw yn ein bywydau ni. Mae ti fydd popeth i ni wrth i ni ddeffro yn y bore. Y peth cyntaf a ddaw i'n meddyliau fydd y cyfle arall i fyw, i dy ogoneddu di ath fwynhau. Ac yna o Dduw wrth iddi nosi ac wrth i ni noswylio byddwn ni yn ymwybodol o Dduw wrth bresenoldeb gyda ni. Mae ti fydd yn ben yn llwyr ar ein cylonau ac yn ein bywydau. O Dduw, maddau ni mor aml nid yma'r sefyllfa ac yn gweddio am faddeuant am hyn, a helpa ni i fod yn rhai sydd yn dosod i yn gyntaf. I ni'n gweddio yn yr oedfa hon i ni gael profi o'th bresenoldeb gyda ni. Gad i ni fedru dweud y fod yma yn ein plith, dy fod wedi tywalt ysbryd ar dy was wrth iddo gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, i ni yn gweddio am ddyddiau gwell. I ni'n gweddio am ddyddiau lle cael weld pobl unwaith eto'n tyrru i di, i geisio dy wyneb, i gannu dy glodydd. Rho ffydd i ni i ddisgwyl pethau mawr o Dduw. Maddau ein anghrediniaeth ni, maddau ein diffyg disgwyliadau. Maddau ni o Dduw i ni'n gallu dod o sil i sil ac ddim yn disgwyl gweld pobl yn dod i'r oedfa. Mae e mor gyffredin bellach i weld y fath ddifaterwch ynglyn â dy bethau di. Ond o Dduw i ni hefyd yn gwybod yr wyt ti yn holl alluog ac yr wyt ti'n gallu dweud y gair. Yr wyt ti yn gallu peri y fydd na. Y rai fydd yn cael ei gyhoeddi o'i pechod ac byddi di yn tywys i traed i ddod i oedfa fel hon. O Dduw, rho ffydd i ni i ddisgwyl ac hefyd yr awydd i ofyn ac i ofyn yn dair, tyrd gweithio yn rymus yn ein plith, tyrd lawr a bendithiad y bobl a dyrchafad y enw, goriwch pob enw arall. I ni felly'n cyflwyno yr oedfa hon nawr, diogela ni a bendithio ni, tyrd ein plith. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni nawr gan i Carol rhif 6, clywch lir nef yn seinio ni'n henffych enni ceidwad dyn. Carol rhif 6 gyn ni sefyll i'w chanu. Wel, teitl ymchegaeth i y pnawn yma ydy Dyma yw'r Nadolig. Ac testyn, da chi wedi clywed i ddarllen o gyna, sef yr unfed adnod 10 o'r ail benod o Efengyl Luc. Adnod sydd yn rhith y mwyaf cyfarwydd yn yr holl Feibl, mae'n debyg. Canys ganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr Arglwydd. Canys ganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr Arglwydd. Rwan mae'r gair Nadolig yn dydi dwad o'r Lladin, gair Lladin natus, sy'n golygu, a'i ystyrod i genedigaeth, ac sy'n golygu yn y fan hon wrth gwrs, yn y capel hwn ac i'n bywyda ni oll,
genedigaeth Iesu Grist. Yr un yma a elwyr yn Grist yr arglwydd. Christus natus hodie. Crist a anwyd heddiw. A hon yn wir oedd can angylion yn ef. Ac yn Nghymru, 2022, mae debyg gallwn ni ddweud yn eitha hyderus bod yr enw Nadolig, hyd y gwela I beth bynnag, yn cael ei roi ar 2 gwyl wahanol. 2 o wyliau gwahanol. Yn gyntaf, yr wyl Nadolig yma, fel ei gelwyr I, gwyl Nadolig yn mwyafrif helaeth o'n pobl. A allwn ni'n hawdd iawn ac yn gyfiawn iawn roi enwa eraill arni hefyd. Yn sicr, nid y gwir Nadolig mohoni. Digon efallai y bysau cyfeirio ati'n unig fel ailwampiad neu ailgorfforiad neu barhad hyd yn oed o'r hen wyl baganaidd Sadwrnalia. O rwan dydw I ddim am wastraffu amser yn sôn am yr wyl arbennig yma. Digon ydi dweud yn de mai dyma wyl y gwario gwirion, gwyl y bwyta a'r yfed, gwallgo, y tinsel, y trimmings, a'r twrci, a'r plwm pudding, y pethau mae gyd, y fairy lights, a'r tegana, a'r cardia Nadolig, efo'i cnwylla, a'i ceirw, a'i celyn, a'i heira, a ia, I robin goch, heb anghofio am y robin dreian ynddo. Ond beth bynnag am hynny, gwyl plesar ydy hi yn anad unpeth arall ynddo. Ac mae'n wirioneddol bell, oddi wrth yr hyn y gellu di galw yn wyl Gristionogol. Lla bod ni'n gytun, dwi'n gobeithio bod ni'n gytun ar hynna beth bynnag ynddo. Cofiwch chi, does ddim byd o'i le, pidwch angen am ddeall chi, sa'n byd o'i le mewn bita mince pies ar y Dolig ynddo. A dipyn o after eights, ddim byd o'i le o gwbl. Ond nid dyma ydy'r gwir Nadolig ynddo. Fod Cristionogion honedig a nina hefyd I wahanol radda yn mynnu bod nid yn unig yn rhan ohoni hi, ond allwn ni'n ogystal fod yn ei mwynhau hi a'i hanwesu hi. Mae'n wyl beryglus iawn ar un wedd. Ond mewn gwirionedd y cyfarchiad arferol bellach, da ni'n gweld y newid yn digwydd o Nadolig I Nadolig. Y cyfarchiad arferol bellach, sa chi'n sylwi, ydy cyfarchiad y tymor. Seasonal greetings ynddo. Nid Nadolig llawen. Mae Nadolig llawen, hyd yn oed y cyfarchiad yna yn cael ei ddisodli bellach. Ond un gair sydd ddigon y prawn yma, nid dyna'r wir Nadolig. O rwan mae yna ail Nadolig yn ymddangos, hon yn ymddangos, efallai y nes o lawar, mae at fod y Gristogol. Mae'n gynilach, mae'n fwy cyfrwys hefyd, ac os rhywbeth yn gallu bod yn dwyllodrus iawn. Fe geir yma ryw flas crefyddol, dyngarol a moesol, ac mae'n dal yn ddigon derbyniol ymysg crefyddwyr traddodiadol parchus, ym Nghymru fel ym Mhobman, ac mae'n gwbl ddi-dramgwydd hefyd. Sam tramgwydd o fath y byd yn perthyn I unrhyw negas o'i heiddoi. Hynny di, does am her o gwbl chwaith yn perthyn iddi. Mi allu ymrithio, ymddangos fel gwyl Gristionogol. Ac mae'n ymddangos ar y golwg gyntaf beth bynnag, hon yn wyl eitha crefyddol. Os nad Gristionogol, yn sicr mae'n byr eglwysig a chapelaidd I naws a'i gwedd, ond dos yna fawr o'r gwallgofrwydd materol fel y cyfryw yn perthyn i'r wyl yma. Felly mae'n idrach yn llawer iawn, dydy, mwy parchus na'r un gyntaf son eisiau amdani. Fe allu fod yn hwyliog hefyd, efo digon o sylw i'r plant yn arbennig a'i gweithgareddau nhw. A wyddwch chi be, mae yna ryw sôn o fath, dwi'n pwysleisio hwnna, o fath, am Iesu Grist yn yr wyl yma hefyd. O leia mae yna gyfeiriadau to. Mae yna ganu carola, mae yna ddarllen hyd yn oed o'r Beibl.
Nadolig, drama geni, da ni'n gwybod amdani tydan. Nadolig, drama geni, a the partir, band of hope. Nadolig, y gwasanaethau plygain hefyd, mae chi Gymraeg ydy'r hein ynddo. Yn bod ni'n clywed llawer mwy o sôn am draddodiadau yr hen ganu, yr hen ganu unigryw Cymraeg yma, nag am gynnwys diwynyddol cadarn y carola ei hunan. O gwybod pennau ai yn Nadolig yma, a'i ganwylla, a'i angylion hyd yn oed, ydy fod yna gymaint o gam ddehongli, a cham gyflwyno, a cham bortreadu, a cham bwysleisio yn perthyn iddo fo. Rwan mae'r sylw cael ei roi yn amlach na fideo. Roi o fel hyn, i'r storiol yn hytrach na'r hanesyddol. I'r crefyddol yn hytrach na'r ysbrydol. Stori hyfryd yn hytrach na hanes ffeithiol. Rwan, y baban bach del, yn gwenyn y preseb o wair, nid crewr y byd yng nghanol y bydreddi. Nid cyflwyno chyfeddod gorywch naturiol ym gnawdoliad mab tragwyddol Duw da ni'n ei gael, ond troi'n sylw yn barhaus at y pethau ac yn arbennig y bobl ymylol yn y stori. Nid y canolbwynt, ond yr ymylol, yr angylion a'i canu, y bugeiliaid a'i defaid, y doethion a'i choddion a'i seren, Herod a'i filwyr, Mair a Joseph, a gŵr y llety a'i feidu, a'r gwartheg a'r presef, dyma nhw, a hyd yn oed yr asasyn dychmygol. A do'n wir, fe lwyddwyd i wneud y baban Iesu yn llythrenol gynion ac yn ffigurol, yn ddim rhagor na babi dol. Nadolig, neis a di dramgwydd, ond eto y Nadolig digon di sylwedd ar y cyfan, wedi i hen ddiberfeddu. Mae ganol o wedi i ddiberfeddu o'i wir ystyr. Ac yn y pen draw, rhyw faban plastig ydy Iesu Grist. Mae ddiwch y deud, ond dyna'r teimlad mae rhywun yn ei gael ynddo. A mae o'n cael ei roed yn aml iawn, ochr yn ochr, a'r tylwyth teg, a'r mabinogi, Dewi Sant ac wrth gwrs Sion Corn. Ond serch hynny, mae'n deg ychwanegu y sylw yma. Wan, mae yna lawer o nodweddion digon anhydeddus yn perthyn i'r Nadolig hwn. Oes, bod na ormod o sôn, efallai, mae rhywbeth i'r plant ydy'r Nadolig. Wrth gwrs fod y Nadolig yn rhywbeth i'r plant. Mae ond ydy, ond nid i blant yn unig yn sicr. Doethineb fawr arall da ni'n chlywed yn aml ydy, mae gwyl deuluol ydy'r Nadolig. Da ni'n clywed hyn o hyd ac o hyd yn dydyn. Yn dydyn gwyl, sy'n dod â phobl a theuluoedd o hyd, ac sy'n ddarlun gwyw o lawenydd, cymdogol a chymdogion a theuluol ac yn y blaen. Darlun o gymdogaeth dda a chymwyn asgarwch a charedigrwydd, digyffelyb. Gwyl heddwch a chymod a thangnefedd, yn yr ystyr ddeiarol. Ewyllus da pobl at ei gilydd. Ewyllus da cenhedloedd byd tuag at ei gilydd. Gwyl lle gall brenhinoedd hyd yn oed smalio i bod nhw'n un ar werin. Gwyl cofio am y tlawd a'r digartra, a'r newynog a'r anghennus, maen nhw, y weddw a'r amddifad, y gwael a'r unig, y galarus a'r hiraethus, pobl pob gwewyr ac ing, y ffoduriaid a'r carcharorion a'r rhai a erlidir. Wrth gwrs bod y pethau na i gyd yn rhinwedda, maen nhw bethau da yn dydyn. Ac yn rhinwedda, Cristionogol os gael bwysleisio hefyd, ynddo. A gwaen unna, os da ni'n anghofio bod yn hael ac yn fawr frydig o galon, ond nid pethau y dylid i cyfyngu
i'r Nadolig yn unig ydy'r pethau yna. Mae clodion, fel mae Beibl yn dweud, mae clodion a'r dioddefus gyda ni bob amser, nid just ar y Nadolig. Ond profiad fy hun, rhaid mi ddweud, pan yn sôn yn meddwl am y Nadolig traddodiadol Cymraeg yma, a mi ramant o amlwg o ar aelwyd cartref, ac aelwyd capel hefyd. Mi gyda ni'n cyffwrdd yn tydan a phethau personol ac anwyl iawn dros ben. A mae yna wnelo ni. Mae wnelo nhw a'n teimladau ni. A heini'n teimladau yn gallu bod yn teimladau dyfnaf y galon a phethau sy'n dod â ni efallai rhywfaint yn nes, ond hynny'n unig, at y Nadolig go iawn. Ond wedi dweud hynna, wath pa mor anwyl ydyn nhw, pethau dyn ydy'r oll o'r pethau yma yn y bon. Dyn sydd wedi eu creu nhw. Creadigaeth fawr y diwdod a neb arall ydy'r gwir Nadolig, y diwdod yn unig. Y gwir amdani wrth gwrs ydy fod y Nadolig, alwai o Nadolig crefyddol yma, bod hwn, mae o fel petaion rhyw hofran yn dydy ar ymylon Cristionogaeth. Hynny ydy, mae yna rhywfaint o flas a naws a gwreiddiau Cristnogol yn perthyn iddo fo. Ond gweitha modd, hynny'n unig mae gen i on. Rhywbeth ydi o, sydd wedi cael ei lyrginio a'i lastwreiddio yn ofalus i fod yn ddi-dramgwydd ac yn dderbyniol ymysg y lleaws. Gan anghredinwyr a Christnogion fel ei gilydd. O rhaid gwneud popeth yn neis, yn ffansiol, gan dynnu y sylw oddi ar y gwirionedd mawr sy'n gymaint o dramgwydd, os nad casineb hefyd gan yr anghredadyn, a chan nifer fawr, sgai fi ddeud, o grefyddwyr traddodiadol i'n eglwysi ni. Fe rwygwyd negas fawr yn Nadolig o'r dathlu cynhenid, y dathlu gwreiddiol, y gwir dathlu. A i ddisodlu ac disodlu yma gan rhywbeth sy'n llawer mwy derbyniol gan y lluoedd. Hynny di, yn union fel roed siwgr lwmp i geffyl syrcas os mynwch chi. Ac ydi ar wybod i Cristionogion, fe drwyd gwir hanas ac arwydd o cad y Nadolig yn basiant, yn ffantasi, bron na ddudau'n bantomaim hyd yn oed, yn chwedl, yn stori tylwyth teg, ar gyfer plan bach hygoelus yn unig, yr union blant sydd hefyd yn credu mewn Sion Corn. Wel, mewn llawer i ysgol, a chapel bellach mae gen i ofn. Mae mor anodd gwahaniaethu rhwng Iesu Grist a Sion Corn. Fe aeth gwir negas y Nadolig, gwyl y geni a goll. A dyma hi yn negas syfrdanol honno, sy'n cyhoeddi fod Duw yng Nghrist wedi dewis ein deiar fach ni yn llwyfan i'w weithred fwyaf erioed. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un, gweld rhan feidrol, ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. A chyda'r pennill a'n farwol yna, gan Williams Montecelyn, dyma ddwad a ni'n daclus at adnod y testyn mewn gwirionedd, ac at y trydydd a gwir Nadolig. A cheisio esbonio hwn y praw yma dwi am i wneud. Mae yna rhyw gynllun anarferol yn does, syfrdanol ar droed yn rhywle. Canis ganwyd i chwi heddiw geidwad yn un Dafydd, yr hwn yw Crist yr Arglwydd. Cariatewch i mi ddeud hyn, a hynny heb hel dail o gwbl. Dyletswydd bob bregethwr a phob Cristion yn wir, ac adeg y Nadolig, a phob amser wrth gwrs, ydy cyhoeddi holl gyngor Duw. A ffrin iawn y sywaith, bellach yng Nghymru, ydy'r pilpida
sydd yn gwneud hyn. Yn dyletswydd ni, ac yn arbennig fallai ar adeg y Nadolig, ydy moli a gorfoleddu a llawenhau a diolch o waelod calon gan atgoffa yn gilydd yn barhaus a deud wrth bob pechadur dan hael nef. Beth yn union a ddigwyddodd ar y Nadolig cyntaf hwnnw y Methlem Jwda. Dyma yw'r Nadolig. Da ni fod i fedru deud hynny, a da ni fod i ddweud hynny yng nghyd-destun trefn y cadw, yr iachawdwriaeth fawr yng Nghyst. Rwan, mae eisiau egluro'n llawn felly, ffordd ryfeddol Duw o fadda i bechaduriaid, i holl gamweddau i'w erbyn, a'i hachub nhw o golledigaeth dragwyddol, a'i mabwysiadu nhw yn blant iddo ei hun ac yn etifeddion i deyrnas. O rwan mae'r negas syrdanol yma, mae ei chael mewn un lle, sef yn y Beibl, yn yr ysgrythu'r lan, ac mae i'w chael yn fanno o ddechrau'r Beibl, o ddechrau llyfr Genesis i'r adnod olaf yn llyfr y Datguddiad. Meddyliwch am funud rwan, am y pedair Efengyl, fel da ni'n ei cael nhw yn y Testament Newydd, Mathew, Marc, Rhag a Ioan, ac am y ffordd wahanol y dechreuir pob un ohonyn nhw. A hyn y ddiddorol iawn, ac yn arwydd o cael hefyd. Efengyl Marc yn dechrau efo llef un yn llefain yn y diffeithwch yn yr anialwch, paratawch ffordd yr arglwydd, gwnewch yn uniawn ei lwybrau. Ef, hanes Ioan Bedyddiwr, yn bedyddio'r Iesu, a hwnnw'n 10 oed yn afon Iorddonen ac yn gyhoeddi pwy ydoedd o. Wele oen Duw, ac Iesu bryd hynny yng Ngalilea, yn pregethu Efengyl teyrnas Dduw a nesaodd edif ar hewch a chedwch yr Efengyl. Dyma chedwch y newyddion da, dyma mae Iesu Grist ei hun yn ei pregethu. Gadewch credwch yn newyddion da o lawenydd mawr, ystywed yr angel ynddo. Does am sôn gan Marc am enedigaeth yr Iesu, a does am cyfeiriad at I achau o chwaith. Yna Efengyl Mathew, a mae Mathew yn agor I Efengyl gydag achau Iesu Grist. Mynd yn ôl, mab Dafydd, ac yn mynd yn ôl ganrifoedd at y patriarch Abraham. 4 cenhedlaeth ar 10 o Abraham hyd Dafydd, 4 cenhedlaeth ar 10 arall o Dafydd hyd at y geithglyd y Mabilon, a 4 ar 10 cenhedlaeth o Fabilon hyd at y geni y Methlem, ac yna hanes yr angel yn ymddangos I Mair yn Nasareth, a hanes y doethion y dyfod gyda'i hanrhegion o'r dwyrain. Dyna ddechreuad Efengyl Mathew, mae o'n mynd fwy nôl sylwch. Ond am Lyg, mae Lyg yn mynd ymhellach fydd yn ei ôl. Na Marc a Mathew. Wedi iddo fo adrodd yr hanesion am eni Ioan Fedyddiwr, Gabriel yn ddangos I Sacharias ac yna I Mair yn Nasareth, mae o'n cyflwyno hanes y bugeiliaid, y Methlem, y bugeiliaid, a geni y Methlem Effrata, ac am Simeon ac Anna Broffwydes, y darn yna'n arbennig y clwsoch chi ddarllen o gyna. Ac yna, yn y 3edd benod, mae Lyg yr hoi rhestr faith o achau Iesu Grist sy'n ymestyn yn ôl at adda ac at Dduw. Ia, at ddechrau dynoliaeth. Deiarol felly yn y 2 Efengyl ydy'r acha. Deiarol ydyn nhw ydy dechreuadau y 2 Efengyl, sa chi sylwi. Ond rwan ta, arall yn wir ydy Efengyl Ioan. Ganddo fo, yn y pedraw mae'r gwirionedd mawr, y gwirionedd, da ni'n ei ddathlu ar y Nadolig yn arbennig, yr un terfynol absolute. Mae o'n dechrau Efengyl a datganiad sydd bron a bod yn anhygoel. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. A dyma fo I chi, y gair.
enw arall i'r gair ar Iesu Grist. Yn y dechreuad yr oedd y gair. A'r gair oedd gyda Duw. Gyda Duw. A Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechrau gyda Duw. Mae'n rhyfeddol, dydy. A dydy'n meddyliau bach dynol a phechadurus ni, i'm yn gallu am gyffred gair fel dechreuad yn un peth. Mae o tu hwnt i'n dirnadaeth ni, a tu hwnt i'n beida i gallu hynod o ddiffygiol a chymyngedig ni, ond beth bynnag fo'i wir ystyro, i hyd ail edo, mi allwn ni ddeud i sicrwydd bod y gair, sef Iesu Grist, dyna mae'n cael ei alw yn Efengyl Ioan y gair, i fod o'n bod yn rhagwyddoldeb, ers erioed, cyn bod na deiar na dyn, cyn bod amser ac yn sicr cyn bod pechod. A mae'r peth yn rhyfeddol ac yn amhosib i ni i ddirnad a'i ddeall yn iawn ac yn llawn. Ond dyna ydy hanes, dyna ydy acha, dyna, os mynnwch chi, dadolaeth a theulu yr un yma a elwir y gair. Y gair. Mae o'n dragwyddol yn ei fod a'i hanfod. Pwy neu beth felly ydy'r gair yma? Wel, yn hollol syml, fel dwi eisoes wedi dweud, neb llai na Iesu Grist ei hun. A mae Ioan yn y benod fawr yma yn cyfeirio at Iesu Grist fel y gair, fel Duw ei hun. Rwan, mae'n waith egluro ar y pethau yma, ond coelwch fi, maen nhw'n wir, maen nhw'n wir. Sa chi'n troi i rhestr Thomas Charles, mae'r gair sef Iesu Grist, a dwi'n dyfynnu rwan, yn berson dwyfol, tragwyddol, a bywyd yn hanfodol ynddo'i hun, gyda'r tad, fel na bu tad erioed hebddo. Mae o gogyfiwch â'r tad, Thomas Charles, ac fe wyddon ni wrth gwrs fod na gyfeiriadau mynych ato fo fel y gair yn yr Hen Testament hefyd, cofiwch. Felly mae'r gair, mae Iesu Grist, yn ei hanfod, yn ei fodolaeth, mae o'n rhan o'r diwdod tragwyddol. Mewn gair, mae o ei hun yn dduw. Nid i fod o fel Duw, na, nid i fod o'n debyg i Dduw, nid i fod o'n dda ac yn byr fel y mae Duw, mae hynny wir amdano fo, ac yn adlewyrchu ddydwn ni daioni Duw. Na, nid i fod o chwaith dan ddylanwad Duw, ac yn y fyddhau yn ddiffael i orchmynion Duw. Mae o'n gwneud y beth yna i gyd, ond nid yna i ystyr o. Fe fu ac mae Iesu Grist ers erioed, ers tragwyddoldeb, yn dduw. Fo oedd ac ydy ail berson y drindod sanctaidd o dad mab ac ysbryd glân. Y fo ydy'r mab, mab tragwyddol dduw, fo ydy'r gair. Iesu yw gwir fab Duw. Dyna'r ddiwinyddiaeth, dyna'r gwirionedd. A mae'n bwysig sylwi hefyd, be arall sgyn Ioan i'w ddeud amdano fo. A dyma fo, trwy y gair, meddai Ioan, trwy Iesu Grist, nid y tad sylwch, na'r ysbryd glân, ond trwy Iesu Grist yn unig, trwyddo ef y gwneithpwyd popeth. Ia, popeth, hebddo ef ni wneithpwyd dim ar o wneithpwyd. Ac hyn a ddywed Ioan mewn gwirionedd ydy, mae trwy Iesu Grist y crewyd yr holl fydysawd, yr hael, y planeta, y lloer, y ddeiar, a'r hyn oll sydd ynddi gan gynnwys dyn, gan eich cynnwys chi a mina. Hebddo ef, ni wneithpwyd dim ar a wneithpwyd. Dyna pwyd i'r gair, dyna pwyd i Iesu Grist. Fo hefyd a greodd fywyd, a fo sy'n rhoi bywyd.
a fo sy'n cynnal bywyd. Ynddo medda Paul, gyda ni'n byw ac yn symud ac yn bod. A mae pob copa walltog ohona ni yn dibynnu ar ei ras o i gynnal y bywyd sydd ynda ni ac i'w gynnal o'n yn llawn. Mae'r cyfan yn dibynnu mewn gair yn llwyr ac i ganiatad o, ac i heilioni o, ac i ras o, gras Iesu Grist. A dyna i chi pwy ydy Iesu Grist, y gair tragwyddol fab Duw. Syndod yma bori, syndod. Ond yn ôl at y testyn, cynnes ganwyd i chwi heddiw, geidwad yn Ninas Dafydd, cyhoeddi'n ma'r angal fod y gair yma, Iesu Grist, wedi gadael y nefoedd ac wedi cael ei eni fel baban, y methlem Jwda. A chan mae'r baban hwn ydy Iesu Grist, mae yna rhywbeth cwbl unigryw a cwbl syfrdanol, cwbl anghredadwy ac anhygoel wedi digwydd y methlem. Yr hyn mae'r angel yn ei ddeud ydy fod Duw ei hun wedi dŵad i'n deiar ni ar ffurf baban. Sut yn y byd mawr crwn dydwch mae egluro y fath honiad. Ac y fwy na hynny, sy'n mae credu'r fath beth. Nôl at y pennill na eto, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef. Nid y rhyfeddodau'r ddeiar, y rhyfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un. Gweld pwy? Gweld Duw ei hun. Gweld yr anfeidrol, ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. O rwan mae yna rhywbeth mawr, gwirioneddol fawr, wedi digwydd. A mae'r cyfan yn dechrau gyda Duw ei hun. Y drindod yma o dad, mab ac ysbryd glân. Y tri yn un, a'r un yn dri yw'r arglwydd a addolwn ni. Mae Duw yn rhagweld ac yn rhagfynegu ac yn rhagynllunio hefyd yn rhagwyddoldeb bell. Fil myrdd o oesa rif y tywod man, allwn ni'n dirnad faint yn ôl mewn amser felly. Mae o'n rhagweld creu y bydysawd a'r ddeiar a gosod dyn ar y ddeiar honno. Ond mae o hefyd yn rhagweld bod y ddeiar a'r byd yna mynd i gael ei ddefetha a'i lygru gan ddyfodiad pechod. Hyn yn golygu wrth gwrs yn syml, cwymp adda, fel y pechodd y dyn cyntaf. A thrwyddo fo, holl ddynolryw, wedi cael ei gwenwyno gan y pechod yma, efo canlyniad anorfod a chwbl drychinebus fod dyn yn mynd i fod yn gwbl golledig i dragwyddoldeb, wedi i ysgaru hun i dragwyddoldeb oddi wrth gariad anfeidrol Duw. Yn Eden ynde, cofiaf hynny bydd, syrthiodd fy nghoron wyw. Ond hyn i gyd, a holl anffyddlondeb a drygioni ac anufudo dyn sydd wedi gaethiwo i bechod fe drefnu'r ffordd trwy ras Duw ei hun i fadda pechod a dod â dyn i gymod, i iawn berthynas a Duw, trefnu ffordd ymwared, cynllunio'r byd, a hynny yng nghyngor tri yn un, i achub gwael, golledig euog ddyn. Mae yna un hen bennill godidog, dwi'n teimlo bod o'n crisialu'r cyfan y daclus ac y drawiadol dros ben. A dyma fo, draw, da ni'n mynd yn ôl i dragwyddoldeb, draw mi welaf ryfeddodau, dyfnion bethau tri yn un, cyn bod Eden ardd, na chodwm, grasol fwriad Duw at ddyn, ethol meichiau cyn bod dyled, trefnu meddyg cyn bod clwy, carig elyn heb un heiddiant, caiff y llod tragwyddol mwy. Do, fe ddaeth pechod i galon adda, y dyn perffaith, a thrwy hynny wrth gwrs, fe lygrwyd,
holl ddynoliaeth. Plant a nufuddod yda ni gyd gan natur, a'r unig heiddiant ar ein cyfer ydy gwg y nef, di gofaint y Duw sanctaidd a chyfiawn. A dyma di cyflog pechod. Ynde? Llyd y diwdod. Mae'r wolaeth a cholledigaeth dragwyddol. Ac fe ragwelwyd hyn oll gan Dduw. A dyma fo'n mynd ati i drefnu ffordd ymwared cyn i'r peth, cyn i'r cwymp ddigwydd. Ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist i basio heibio i fferdrest. Ffordd i roi i'r pechadur edifeiriol faddeuant am ei holl bechod a'i bechoda a rhoi. Rhoi gwisg o gyfiawnder ynde, o lendid, o berffeithrwydd iddo, ger bron Duw. Hynny ydy, iddo fo bechu, fe all dyn rwan, mae yna ffordd rwan i ddyn gael ei gyfri'n gyfiawn trwy Iesu Grist. Ond trwy ras yn unig, mae'r rhodd honno'n cael ei rhoi. Mae Duw i gael tal, iawn ydy'r gair amdano fo, iawn, cael tal am fy mhechod i. A dyna fel y gwyddon ni a ddigwyddodd pan groes hoeliwyd Iesu Grist, Iesu Grist, a archollwyd am ein camweddau ni. A mae hyn, geiriau yma, wedi cael ei sgwennu gan Eseia 600 cyn y Nadolig cyntaf. Archollwyd am ein camweddau ni. Ddryllwyd am ein hanwireddau ni. Cosmedigaeth ein heddwch, ni oedd arno ef. Fe hoeliwyd, fe iogrwydd i a groes Calfaria. Beth felly ydy lle y Nadolig yn y cynllun rhyfeddol hwn? Beth sydd â wnelo cyfan hefyd a fi? Pam na fedag Duw, just madda, a dyna fo. Pam a berthu Iesu Grist? A beth ydy rhyfeddod y Nadolig, os oes da rhyfeddod? Wel, y hyn a ddigwyddodd oedd, a dwi efallai'n ailadrodd eto wrth gwrs, ond dwi'n ailadrodd mwyn pwysleisio mawredd a'r heidrwydd y peth. Yr hyn ddigwyddodd i ddiwdod i'r diwdod, i Dduw y drindod, dad mab ac ysbryd glân, drefnu fod na ail gynnig i ddyn. Ail gynnig i adda mewn ffordd, a bod yna ail adda i ddod i'r byd i wneud iawn. Hynny ydy talu'r pris, cymryd y gosb, derbyn y gosb, am fethiant, trychinebus yr adda cyntaf a'i holl hiliogaeth ni, sy'n ynghynnwys i am bechu yn erbyn Duw. O rwan roedd hi'n amosib canfod yr ail adda perffaith a dilchwyn yma ymysg dynoliaeth, oherwydd bod pob un wan jac o'na ni yn llygredig, yn bechaduriaid euog. A mae'r Beibl yn hollol ddiflewyn ag dafod, hollol bendant ynglyn â hyn am y cyflwr ni. Pawb y bechasant, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Ynddi, pawb, allwn ni ddim byw bywyd perffaith. Allwn ni ddim heiddi cymeradwyaeth Duw. Allwn ni ddim talu'r pris chwaith am yn drygioni un yn unig a wneud hynny, sef yr un da ni wedi pechu'n i erbyn Duw i hun. A dyna pam y daeth Duw i'r adwy. A hynny trwy waith perffaith a gorffenedig ail berson y drindod. Y gair, Iesu Grist, sef Duw i hun. Duw y mab yn cytuno yn y pwyllgor hwnnw, yn y cyngor bore hwnnw, cyn llunio'r byd, i fod o am adal i ogoniant yn y nefoedd, a dagostwg i hun, a dod i'r ddeiar yma, a'r ffurf dyn. Gwisgo cnawd, dwad fel ail adda, a pharhau fel ail adda, heb bechu yn ddi-gwymp, byw mewn perfeithrwydd, yn unol a deddfau dad nefol, a thrwy hynny ennill, neu heiddi y cyfiawnder hwnnw na all yr un ohona ni i ennill na'i heiddi. Heiddi, cyfiawnder. A dyma heiddiant Iesu Grist. Ac yn yr heiddiant yma, mae
Mae I bawb a ddel mewn I difeirwch ato fo yr hawl I gael cymundeb â Duw, yn yr heiddiant yna'n unig. Gyda ni'n gorffan y gweddiant ydan yn heiddiant Iesu Grist. Pledio'r heiddiant hwnnw ydy'n hunig obaith ni, oherwydd ni pherthyn ni unrhyw heiddiant. A dyma'r unig un oedd y gymwys I fod yn iawn dros bechodau dynol ryw. A dyna ddigwyddodd wrth gwrs ar Galfaria Fryn, yr ail adda, Duw yng Nghrist, yn derbyn holl lyd a digofaint Duw am ymhechod I, marw yn iawn perffaith a digonol yn fy lle I, fe brynwyd gwael, golledig euog ddyn, fe wnaed y ddwyblaid y ddig yn un, a gwaed I achawdwr mawr y byd. Fe gymodwyd Duw a dyn, yng ngwaed Iesu Grist, a hynny am ddim ond credu, A dyna chi, pan fod yr hyn a ddigwyddodd, ac y Nadolig cyntaf hwnnw, yn gwbl greiddiol, gwylodol i'r Efengil. Nid bod baban wedi enni, nid bod unrhyw beth wedi digwydd fyddai'n stori dlos I blant, ond wele fe anwyd brenin yr angylion, Duw I hun. Fe welwyd gwireddu cynllun anfeidrol y cyngor bore, dyfais fawr tragwyddol gariad byddai'r emynydd, I roi cyfle I bechadur ddod yn ffrind I Dduw ac yn un o etifeddion I deyrnas. Hyn gweithau bechod a'i anufuddod a'i wrthryfal, euogrwydd fel mynyddoedd byd, drwy'n ganu wrth y groes. Troi'n gan, ni ellir gwahaniaethu y Nadolig sylwch oddi wrth Galfaria. Mae'n amosib mawr oedd Cris, y methlem a Chalfaria, un Efengil sydd, un newyddion da o lawenydd mawr, ac mae'r Nadolig yn ddathliad na all holl arian a chyfeddach a phaction a dwndwr a miri a holl ddeniadau cnawd a bydd I ddileu. Byth I ddileu. Y Nadolig cyntaf oedd cam deiarol cyntaf gwireddu a gweithredu cynllun a chybol Duw ar gyfer dynoliaeth. Iesu Grist, mab tragwyddol Duw, y gair a wneithpwyd yn gnawd ac adrigodd yn ein plith ni yn llawn gras a gwirionedd. Dwi'n ein beth amdano chi, ond mae sylweddoli be a ddigwyddodd y Nadolig cyntaf yma. Mae'n mynd angwynt I mae rhai mi gyfadda. Ac yn peri rhywun sefyll eto yn syfrdan wrth weld y rhyfeddod mawr mewn blaenau, y fath gynllun, y fath ras, y fath waredwr. Dos ryfad yn wir wyddwch chi fod hyd yn oed yr angylion yn doddan yn yr hanes glwyd. Yr angylion, y llun efol, y colli penan lan, wrth iddyn nhw sylweddoli be mewn gwirionedd ydy'r newyddion da o lawenydd mawr. Mae nhw'n adnabod Duw. Mae nhw yn ei weld o, yn dŵad i'r ddaear yn ddyn. Ac mae o'n ei synu nhw, ac mae o'n ei chyfeddu nhw. Chyfedd angryffus, chyfedd gan angylion, chyfeddod mawr yng ngolwg ffydd. Beth oedd y chyfeddod a welson nhw y methlem? Tybad, fe agosodd y fath gynnwrf, ac fath lawenydd, ac fath orfoledd mawr, be achosodd hwnnw dwch? O mi ddweud chi, gweld Duw I hun ar y ddeiar, a hynny mewn modd ac ar ffurf cwbl wahanol i'r Duw roeddan nhw yn ei adnabod. Gweld rhoddwr bod cynhaliwr helaeth, dyma pan ma'n ei weld, a'r rheolwr popeth sydd, wel ia meddach chi mae'r angylion yn hen, gyfarwydd a gweld y rhoddwr a'r cynhaliwr a'r rheolwr a'r rhoddwr ar ei orsedd yn y nefoedd, ond lle maen nhw gweld Duw felly ac yn rhyfeddu o'i blegyd. O mi ddweud chi, yn y preseb mewn cadachau a heb ler ei ben I lawr. Duw I hun yn faban a fedra nhw ddim llai na'i addoli yn arglwydd mawr
Dyw ydy gwneud ei hun yn gnawd. Dyw wedi gnawdoli. Dyna gair, gnawdoliad. Dyna di ystyr gnawdoliad, gwneud eich hun yn gnawd. A dyna nath Dyw, dyna nath ail berson y drindod sanctaidd ac yn Nadolig cyntaf hwnnw. A da ni newydd gannu'n do. Choes i lawr o goniant nef, fel na threngom ganwyd ef o ryfedd drem, fel y genid ni drachefn, drosom ni, clywch lyr nef, yn seinio'n un, henffych enni, ceidwad un. Dyw yn gnawdoli, Dyw ei hun yn cael ei enni'n faban y methlem, yn ddiamadferth, ia mewn beidu budur, yn ddistadl, yn dlawd, yn wir, yn wrthodedig, a hynny ar y ffordd i Galfaria, i gael ei lofruddio drosta chi, yn eich lle chi. Wan, fedrwch chi gredu hynny, pwy bynnag sy'n gwrando, fedrwch chi gredu hynny o waelod calon. Ac hyn sy'n gen i ddeitha chi felly'r Nadolig yma eto, fel bob amser ydy hyn. Os credu'r fath rhyfeddod, faint mwy sy'n rhaid i chi i wneud i gael maddeuant ac i etifeddu bywyd tragwyddol? Dim ond credu. Chodd Dyw yng Nghyst ydy'r cyfan. Wath faint o weithredoedd da nhw chi. Dyn nhw'n cyfri dim. Bratia budron dyn nhw. O drefn hefn y Recordiwyd. Fe dalwyd y pris yn llawn trwy ddarostyngiad ac gnawdoliad a marwolaeth y mab y gair a wneithpwyd yn gnawd. Cred yr aglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi, dim mwy na hynny, dyna'r oll. Credu ia, mae tragwyddol fab Dyw, dyma fo, mae tragwyddol fab Dyw, ail berson y drindod, y gair Dyw ei hun, oedd y baban diymgeledd yna, oedd yn gorwedd ymhreseb yr anifal. Credu hefyd, mae dyfwyn di, y bersonol felly, y bu hyn oll, a'i am fy myau i dioddefodd Iesu mawr. Dyna ddyla cwestiwn calon bob un o'n ni fod, y Nadolig hwn. Dwed i mi, a'i fi oedd hwnnw, gofiodd cariad cad, mor fawr, hon a hon yn unig, ydy negas fawr y Nadolig. Dim byd arall. A dyna pam fod gwir a roedd o cad, yr hen wyl anwyl yma, yn gallu golchi trosta ni. Mewn i difeirwch a diolchgarwch a llawenydd dihysbydd wrth gwrs, ynde. I felys gofio y cyfamod draw a wnaed gan dri yn un, tragwyddol syllu ar y person a gymerodd natur dyn. Ac mor ddethol ydy'r angel yn ei ddewis o eiria. Nid canys ganwyd i chwi heddiw athro, neu esiampl, nac arwr, na dysgeidydd, na phroffwyd, na di byd fel la. Canys ganwyd i chwi heddiw geidwad. Gair hyfryd yn dydi. Geidwad yn Ninas Dafydd. Hynny di wedi'r achub, mae o'n dal y geidwad, mae o'n dal ei gwarchod ni, mae o'n mynd i cadw ni i dragwyddoldeb, mae o'n barhaol tragwyddol, ar fath sicrwydd perffaith a chadarn a di-sifl ydy hynna. Y fath gynhesrwydd hefyd, os gael ddeud, yn oerni paganaidd, cyfeddach a gloddest a gwario gwallgo i Nadolig ni yng Nghymru. Oes, diolch bydd, mae ni waredwr a diolch amdano. Ond mae o hyd yn oed yn fwy na hynny, mae o'n fugail, yn geidwad, sy'n cadw i ddefaid i dragwyddoldeb. Peraidd ganodd, ser y bore, ar enedigaeth brenin doethion a bugeiliaid hwythau, teithiant i waddoli Gwerthawr drysor yn y preseb Iesu ag aed. Dyma geidwad i'r colledig, meddyg i'r gwywedig rai, dyma un sy'n caru madda i bechaduriaid mawr i bai. Diolch iddo, bydd am gofio llwch y llawr. Brenin, tragwyddoldeb ydyw, llywodraethwr da i'r anhe,
Bydd ni wel tylwythau'r ddeiar, geidwad agas, ond e fe. Mae e'n ddigon, y tragwyddol fywyd yw, ac yn ddiddadl, mawr yw dirgelwch dywioldeb, Dyw a ymddangosodd yn y cnawd, mwyn ei enw. Amen. Mi ganwn ni rwan ddegfad o'r carola, hen garol Gymreig arall, welen gwawrio, ddydd i'w gofio, gen i seilo goraf swydd. Ddegfed garol. Gras sy'n haglwyddio Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.